Hallo. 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 Aallaqqaatassiaq qanormita, qulequtaqartoq qanormita aallartippoq. Tassani sammissavagut aallaqqaatassiat immikkoortut siulliit marluk tassaajumaarput Neqi A/S-ip Kujataani Narsamiittup, tassa illoqarfik Narsamiippoq. Neqi A/S tassa neqinik tusassiorfik, sunimitaava suliaqartartoq. Immikkoortut siulliit marluk tassani takujumaarpagut. Taava qanormita suli ingerlaqqikkumaarpoq, taava juullerpalaarnerusumik, ukioq kingulleq, aallakaatinneqartoq immaqa eqqaamassajunnarsimavasi taakkua Nissikkut imaluunniit Nissiaqqanut tunngasut qulequtaqartoq Naak Niisimaaq. Ilse Olsen. Ilse Olsen. Ilse Olsen. Niels Olsen. Niels Olsen, allagarsuarnukalerpugut. Niels Olsen, allagarsuarnukartussaavugut. Kinaavit? Pugut. Niels Olsen. Ja. Kunngersuilaa taakku. Ineqarpoq. Sumi? Aa, kikku. Inoqarpa? Ja, sumi? Ukani. Ja, taakku. Inivi. Qulequtaqartoq Naak Niisimaaq. Taakku taaninngaanneersut, qanoq suliarineqarsimanersut, takusaqarfigissavagut immikkoortuni marluusuni aamma. Aamma juullimut qilanaartuuserluta isiginnaalaarniassagatsigit. Kisianni siullermik atagu Neqi A/S qanormita aana tunisassionera ingerlanneqartartoq. Tamassi isiginnaarluarisi. Ilumoortissaqaat sianili. 1954-imi sananeqarnikuuvoq. Allaanerujussuunikuugaluarpoq tamaavimmik. 2012-imi allanut nutarteramikkit, ilassitaa toqoraavoq allanngorujussuarnikuummat pukkittukullaanikuugaluarami. Taava 12-imi atiitilertumik nutarternikuugami ullumikkut taqqamani ilusaa tassa iluserivaa. Una savinaa 800-nik savaaqqanik inissaqarpoq. Tassa savaaqqat tikikkaangata taqqamunga eqqunneqartarpoq toqorarnissaanut piareersarlugit. Savaatillit 35 missorpiarpiaviani savaaraataa tigerartarparput. Ukioq manna 23.000 missorpiaviani toquttussaavarput savaaqqat. Taava tamatuma saniatigut naatsorsuutigivarput, tuttut 250 immaqa missaani aamma tuttutuuninngaanniit aamma tunisassiarissallugit. Taava januaarimi umimmaat Kangerlussuarmi tigeraasissaasuugut aamma Kangerlussuarmi. Taava ammit tamaavimmik katersorneqartarput containerinut imaattunut iissaraaneqartarlutik. Ukioq manna amiitigut Tysklandimut akigisissaavarput. Taava eqqagassat tamaavimmik qimminerusassaasinnaasut qamunga Ikuallaavimmullu Nuummut igitassat nassiussorneqartarput. Tassa suut tamangajavimmik tunisassiarineqartarput. Noqqui ilaalunngullu. Ja, tassa tamaavimmik ajornanngippat igitassarput minnerpaarpaaffianiitinniarsarisarparput. Tassa ilumoortuugaluaruni sungaaq kisimi igitassaassagaluarpoq. Kisianni tamanna ajornaqaaq suli. Tikikkumaarparput. Aavinut allaat tamarmik tunisassiarisinnaagaluaratsigu. Innarfissaqarpasippoq. Ja. Tassa unnuissap maani. Tassa unnuissap. Taava tikillugu silamiisap nerisinneqarlutik imertinneqarlutik. Maani ullummi tikissapput. Aqagu ullaakkut. Toqorarnerartut isiginnaarumaarpagut. Sinneqalaassapput aqagu. Takusassarnerup tungaanut amerlatigut. Massakkut eqqussat. Aa, massakkut eqqussat. Naa, tamakkissavai. Tassa maani suliffeqarfik akkajaalaakassaavoq assut annertuvoq. Suu. Ilimagisanniit fabrikkiunut tunisassiorfik annertulaartorsuuvoq. Tassa nalinginnaasumik toqoraanerup nalaani inuit 100 missorpiarpiaviani sulisuusarput. Tamakkivilluta. Taava toqoraani unikkaangat 50 missaani. sulisuusarput ukiinaallugu. Tassa taakkuupput massakkut toqorakkat suliareqqississaavaat, suliareqqississaavarput tunisassiaraliisinerissamut siammartillugit. Siorna toqutat tamaavimmik ikittuaraakasinik sinnaqalaalaarpugut kisianni nunguliivipput. Taava naatsorsuutigivarput massakkut amerlanerulaarami 23, siorna 21.000 sinnaqalaalaarami. Massakkut 23.000-iniit aamma naatsorsuutigivarput nungoqqissaarsallugu. Kisianni tamatuma saniatigut aamma kartoffilinik savaatillit tunisassiortut pisiarisarparput tigerarlugillu. Maannamut 60 tons missaani tigereernikuuarput. Taakkulu aamma sinerissami tassa nassiussorlugu ingerlaterujoorparput. Piumaneqarluartarpa imaluunniit qanoq immikkooruteqarpat, qanoq pisisartut nalussakka qanoq immikkoortinneqarsinnaappat? Tassami qallunaani immikkoortissinnaavatit, qallunaat asiinaveersagaasarput sivisuumik uninngasinnaanngortillugit. Massakkut uagut pigisagut taamatut asiinaveersagaanatik tunisassiarivarput. Tassa ima friskiinerujorujorujussuarnik oqartarneratuut tunisassiarivarput. Suu. Tassa taama. Tassa ikaniippoq savatpassaq kananngaanniit savat ikunga isertinneqaqqaartarpoq. Unnuiseqqaarneqartartut ukua imaluunniit? Tassa pinngitsuuinatik angallamminngaanniit tikikkaangata eqqissisaqqaarneqartarput, neqaat puisinnittaramik ingerlaannaq toqoraangatsigu. Taava mamassisaanut sunniuteqartarami. Taava ajornanngippat eqqissisimaarteqqaarlugit aatsaat toqorarnissaa ingerlattarpoq. Uippakajaartinnaveersaarlugit. Taamaappoq. Uippakajaaraangamik, qanoq oqassuunga. Neqaat soorlu tikkummitupajaa ittarput. Taava eqqissisimaaqqaarlutik aatsaat toqorarnissaa siunertaasarpoq. Ajornanngippat tassa soorlu ullumikkut tikitseqarpat taakku nungoqqaarlugit aatsaat tulliit aallartittarparput. Tassa savaateqarfimmiit savaateqarfimmut ingerlattarpoq. Qanoruna uanngaanneertarput aana. Kisianni. Pinnguallattikkuni. Taava aqersueruni. Naa. Tamiua kipiguni. Niua aappaa kipiguni. Niaqqueruni. Nassueruni. Nassueruni. Taava kukeerini. Taava ikanngaanniit nangissavaa. Taava tassanngaanniit soqqissisarpaat. Sissoreeraangamik amianut tuttarpaat. Ikani. Maani. Taava qungasiaq sikittarpaa uaniit aqqutaa milinniarlugu. Taava una tikikkaangami tutsoqqittarpoq. Aajuna taava pilatsigut. Uaniit ammarpoq. Taava tullia inga amiat aamma nusoqqittarpaa tamaat peerniarlugu. Una. Taava tullia qiuusi niui kipisarpaa. Kalaallit tamaat ingerlateqqittarparput. Assersuutigiinnavillugu, Qaanaaq umiarsuaqartarpoq marluk. Taava naammattoortariaqartarparput pinngitsuunnaq Qaanaaq aamma savaterniassammat. Ittoqqortoormiit umiarsuaqartarput aamma marluk. Aamma taakku naammattoortussaavarput. Nungutilersimagaangatta immikkoortitsisarpugut Ittoqqortoormiit piniarsimassapput. Tasiilaq pilersugarivarput. Tassa sineriak tamaaviat pilersorparput. Savatigut sineriammiit nerisarivaat. Nunanut allanut aamma pilersuisarpit? Naamik, pilersuineq ajorpugut kisianni imatut taasinnaavara kalaallit illui Qallunaat Nunaanniit tamarmik pilersorparput, piniaannavittarput, taakku aamma pilersugarivarput. Kisianni allat misiliisarnikuugaluarpugut, soorlu Normakkit tamakku misilittarnikuugaluarparput, uninnikuugamik ajoraluartumik taakku. Aamma taamatut tunisassiissagutta uumut nakorsanik immikkut ittunik aamma tikisitsisariaqaratta taakkulu, siorna taamaasiorpugut piareersimagaluarpoq taava stempeli immikkoortoq aamma pissarsiarigaluarparput siorna. Kisianni ajoraluartumik tunisaqanngilagut nunanut allanut aamma Kalaallit Nunaanni tamarmik nunguttussatut isikkinikkami. Aamma massakkut naatsorsuutigaarput taamaassasoq. Tassa imaappoq tunisassiissut tamarmik tuneqartarput. Ja, tassa tunineqartarput. Aamma tunerusunnartorujussuupput tamarmik. Uningasiuteqarnissaq pisariaqarpoq qanoq issuusoq. Uningasiuteqarusunnannginnami. Suu. Sussualerisissaagut aamma. Aa. Savat toqoraallu naammassigiit tassa 28-ani toqoraanni naggataartissaavarput. Taava eqqiariarlugu nersussuit 80 missaanni aamma toquttussaasoraarput. Taqqamani aamma tunisassiarissoraarput taakku. Aa. Taakku nersussuit soorlu neqai nunatsinni immikkut ilisarineqarsinnaappat soorlu nunatsinni Kalaallit Nunaata nersussuai imaluunniit taanna takuneqarsinnaava? Imaluunniit taamaaginnaq, imaluunniit tassami imatut takuneqarsinnaavoq neqiminngaanneerpat nersussuit tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersimassapput. Allaninngaanniit tikisitsineq ajorpugut, neqiminngaanniit tunisassiariitsigit taava neqip ilisarnaat taanna ilisarnaqutserlugit sinerissami siammartarparput. Aa. Taamaasillugu takusinnaavarput nunatsinninngaanneersoq. Kisianni nersussuit assigiinngitsut marluupput. Aappaa Dexterit, aappaa Kaluajunnut raasi marluk. Aappaa Igalikimiikkami Kaluajuk, taakku annerulaartorujussuupput, tamarmillu kisianni neqiliortuupput. Aa. Tassa taakku tunisassiarivarput tamaasa. Nerstaatillu massakkut pisiffigisartakkagut sisamaapput. Aamma ippassaq Brugsenimiikkama pisivunga marmeladit ukua tarnutissat kingutaarnaq paarnallit. Ja. Maani suliarisarpit? Tassa siorna misiligimmik siorna aasaq manna, aasaliivissoq, misiligimmik marmeladiliorluta aallartippugut. Siorna paarmartaat najoqqutaralugit una Sydgrønland, qanormaanna ateqarpa. Taanna suleqatigalugu paarmanik pisiortornikuugami taakkulu tunisassiarivarput kingutaarnallit. Taava ingerlaannaq aamma nungukkami. Piumaneqartorujussuugaluarpoq kisianni ukioq manna naatsorsuutiginngilarput marmeladiliornissarput arlaannik Tassa suliassaaleqisoqarneq ajortut malunnarpoq maani. Ilaanna nutaaliornerit, misileraalaarnerit ingerlaannaavissuupput, suliassaaleqisoqaavinngilaq. Immaqaluunniit suliassaqaannaavittarpugut. Suu. Maluginiarpara aamma soorlu avataaninngaanniit suliartortoqartoq taamaappa? Kommune Kujalleq suleqatigalugu Qaqortuminngaanniit Nanortalimminngaanniit aamma suliartortitsinikuuvugut. Taava Aasianninngaanniit nammineq kajumissutsineq ajoqutaralugu aamma suliartornikuuvoq. Savatilit ilinniaqarnikuunini immaqa tunngavigalugu Kujataani suliartornikuuvoq. Tassa taamatut ukiut tulleriiaanni taamatut Kujataaninngaanniit sulisussatsinnik tikisitsisarpugut. Ukua allaffeqarfiinikut atunngitsut ineeranngortiternikuugatsigit taamaasilluta inissaqartitsilerluta tikisitsisinnaanngornikuuvugut. Qujanartumik. Iluaqutaasaqaaq aamma taakku tikinnikut.